kena moqapolong wa ditaba mme se re utlwile hore ka hare ho tsona lefapha la dikamano le setjhaba la sesole sa Lesotho ka dipatlisiso tsa lona di sibolotse hore motho ya ipitsang Captain Rasekwai ya ntseng a ja setjhaba naipene ka thetso ya hore o tla se fumanela mosebetsi ka sesoleng ke Mookgo Sekwai le ha fela ho sa tsebahale na ke wa hokae. Re tla re buisana le ga diphatlalatso wa sesole sa Lesotho ke Colonel Sakeng Lekwala Mamedi Dima ditaba tsena ge ke re tla go utlwa hore na Captain Rasekwai yenwa ha ile hantle ke mang. Re se rena le Colonel Sakeng Lekwala kwa mohaleng he re tlo bua ka taba tsena tsa Rasekwai. Khotso Colonel Lekwala. Date re o amohela ho renya ditaba phutseletsong ya Maafrika ka jeno. Ntate re se re utlwile ntate hore diphuputso tsa lefapha la dikamano le setjhaba la sesole sa Lesotho le se le fumane hore na Captain Rasekwai ke mang. A ke hore fe ntate hore na di fumane e le mang wa hokae o sebetsa eng. Ya kena lo ka ibitsa ka lebitso ntate. Ntate. Diketso tse tsa hae di qetelletse di tsebahetse jwang? Ke a re bona di ba sa ke di ba. Ntate. Ka wa ke ba ho ile. Ba nke malo pesa. Ba ile wa ke ke le bona bona ba na le tsaya. Ke mona mo ba di ba sa ba sa. Ile mona mo di ba sa ta ena ba di na bo. Ntate. Na diphuputsong ho fumanehile hore na o ne a se a qhekanyeditse batho ba bakae?
Karen da yi gina har su daga kuma na wani sa akitari yi zuwa ga yi ba wani sun da kuma da salazin ki ba wa lamin alika a kitari. Yanda di. Oho. O hana jwale o na batla batho dikete tse 5 tsa malodi. Ka tshepiso ya mosebetsi wa ho tlatsa dikgeo tse reng di teng ka sesoleng. Taba e seng le re shebelele le Basotho ho se mo ba monate hore dikgeo tse tlatsa nna ho se go sa ipatala so ko dina yo ke di hula tharu ipatala tse di la di sa go ta ba le motsetti la tsela e tla le ka tsela tse di le ba ga phela la ha se go ka mo se sa ba le sona ha ho na mosamo o ba se motho ya e se di se la ana le tene o ya se ka ta se yanda di. E le hore ka mantswe a mang motho enwa Mookgo Sekwai o ntse a so qhautsu fihlela ona jwale. Kera le le tlalo tse di le sona o fere di tlalo wena ke kena le yana monni ha di so ka di fumana fa o ni sa ta o se ba tshela. Kenneth. Se sola ha se mo fumane ndate se tla nka dikgato dife ka ena? Ke a re mo se ka molao so se go botse ba se ditse ba ba di ka nko go kgatlha le wa ke le gore di dikgato tsa molao. Se tla nka dikgato tsa molao. Ndate. Boipiletso ndate ho yana jalo ka ha ile mona a ntse a so hlahelle la o so fumane hore mabitso a hlaha mono ke ya Mookgo Sekwai. E ka ba bofe ho yana ndate ho tswa sesoleng sa Lesotho? Ke ha re le bo ai tlele le pakeng ya eso nka ba ka itse ba ba le tlaya le mo kophe a mang ba le mo a phela mati ni ai ke mo fa ba a mo ho ka hai no ofisi ya eso ka pa ya se ke fa fa se so no wa le ki ta era le tlama o ai ba le ha sa ka ba se ki se so se ma shi na ga se mo la wi o le mane na Ria leboha Kennel nna hona le ho setseng a se ditletse. Kana te re lebile nako ha haholo Kennel Lekola ntle le haeba o ka lakatsa ho phethela ka hore letho. Jalo mme di ka phethela ka dipiletso ba ho Sotho hlokomelang hore ka ntle le ka mo le ba teng. Ho na le banna ba sa ba la di ba me e ba hezetse ka ba hezetse fela hore ba le ka dipalasi mme ha e ba tumella e ha rena o tshwara le tepete yo ka ba go di hana ha tla ho ka ne na le di go fitse ba nne le ba ditsosi mo sebetsi ha o ke ka ba tsona di tlatsa ka ho di phatlalatsa ke le fa ba le go ka etsa a setara tsotsa ka ba le go tla sona sa le le go le motlatsi e tla batla ga ona di seo se re kwa go di tlatsa ba go se sona se ntse le ka se le ka go tsi ni se ntse ta ne re se le pele go di ka go mela ni go le ke le la tsina le go ka go tswa ke le go no ya dikhubutsele ke la le ditšhelete tsa lona ka sone ka phetho gore ba go di diela ka nofetseng ya bona e thukang malakase. Kenneth. Ka nnete re lebohile haholo ntate ka nako ya hao mme re tshepa hore le ha a se a fumanwe kapa a se a inehetse a itlhaisitse re ntse re tla tseba ntate. Re lebohile. Re lebohile haholo.